إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou pran rapel sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, e answit alafin nou pou amenn enn ti explikasion lor enn evennman ki'nn pran plas dernieman avek nou, pou enn fwa pou tout nou aprann lor regleman la. Mo koumanse pou azordi, bann frer, pou dir zot, imam finn les radio mwa. Koupe biye tou enn moman zot. Dan 30 minit, inshallah, nou tou pou al ansam. Sou radio mwa. Vedir ki premie kestion vinn dan nou latet la, sa zour la? Nou'nn fini konpran lamem, ena enn diferans ant sa zour la avek bann lezot zour. Sa nou dakor lor la. Apartir de la, mo kestion li kom swit. Pa prese zot. Sa ki kone, li nek zis lev so lame koumsa. Si pa kone, pa kone, nou vinn la pou aprann. Ki bann karakteristik ki zis zour Jouma ki ena? Pa prese zot. Fouye aster, rode. Sa zour la, nou finn trouve, li ena enn partikilarite. Ena enn soura lor so nom. Nou pou trouv li, kouma nou dir, pou nou, li enn gran zour. Ok, eski zis samem tou la? Oubien dan din Islam, ena bann lalwa, bann regleman. Samem ki nou apel bann khasais. Khasais, se kwa? Se bann partikilarite ki zis vandredi ki ena, lerest zour pena. Kifer li inportan nou konn sa? Parski dan nou kiltir, nou gagn labitid enn bon manze kan nou kwi. Dimans kan zot tou vini. Kan garson tifi fini marye, ki zour nou dir li vinn kot nou? Dan dimans. Non, to vinn dan vandredi. Parski sa zour la vreman li diferan. Ale, bismillah, kisannla koumanse? Bay, mo finn lev avan. Bien, bon, alhamdulillah, Allah ogmant to konesans. Le zour de vandredi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann nou pou lir Soura Kahf, 110 ayat. Sa soura la, kan nou lir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, apart le pardon ki enn dimoun gagne pran depi sa enn vandredi la ziska lot vandredi, ek ankor trwa zour ladan. Selwi ki lir le Soura Kahf le vandredi, so bann ti pese ki li fer sa vandredi la ziska lot vandredi, avek ankor trwa zour ladan, Allah pardonn li. Vedir 10 zour so pese la. Vedir dan enn mwa li lir trwa fwa Soura Kahf. 3 fwa 10. Ou finn konpran ki'nn ariv li la. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e enn lalimier sorti anba so lipie al ver lesiel. Vedir, kouma nou pou kone kisannla ki lir Soura Kahf zordi? Bann abitan lesiel letan get anba, zot pou gagn li. Ou'nn gete kan ou dire ou rod enn bann kiksoz, ou trouv lalimier, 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 lalimier koumsa la. Koumsa mem bann ki lir Soura Kahf zordi la, la. Sa lalimier la sort anba zot lipie al ver lesiel, li res koumsa mem. Zis pou kone azordi, Allah subhanahu wa ta'ala deza konn tou. Sa lalimier la aster pou ed li zour Qiyama, kot pa pou ena okenn lalimier exsepte sa. Sa lalimier la, sa lalimier ki sort anba so lipie la, sa pou vinn enn de bann mwayin ki li gagn lalimier zour Qiyama. Deziem. Enn zour de fet, nou bizin fete sa zour la. Bazan lor kwa nou bizin fete? Be, par exanp, Eid Bakrid, sa zour la, li Eid pou nou, li tonm enn zour Eid. Li bon sa ki li pe dir la. Me selman sa introdiksion ki enn zour de fet, li vre. Me selman kouma nou gagn li enn Eid, se sa ki bann savan amene, se Eid ul-Usbu'. Se nou Eid de lasemenn. Kouma nou kone aster? Get nou bann namaz. Zohar avek Asar, imam kouma lir? Dousman. Ki namaz ki imam lir a haute voix? Maghrib, Esha, Fajar. Sa trwa namaz la, ki nou trouve diferans ant li ek Zohar, Asar? Sa trwa namaz la fer dan aswar. Get la, Esha, Maghrib, Fajar. Me Zohar, Asar, nou fer kan soley de. Donk, bann namaz ki nou fer kan soley deor, nou lir a vwa bas, dousman. Bann namaz ki nou fer dan aswar, sa nou lir li a haute. Eksepsion fet pou namaz Eid. Eksepsion fet pou namaz Eid. Parski namaz Eid, mem soley, nou bizin atann soley leve pou nou fer, wi, non? Imam lir a haute voix. Answit, eksepsion fet pou Djoum. Sel namaz ki dan lazourne, imam lir a haute voix. Donk, se la ki nou trouv sa relasion ki ena ant li ek namaz Eid, e kouma frer Salim finn dir, li enn zour de fet, se pou sa ki bann savan apel li Eid ul-Usbu', se enn Eid de lasemenn. Bhai Salim, trwaziem. Alhamdulillah. Ofet, sa si ki bann kestion ki nou pe atann, parski bann kestion ki demann explikasion. Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans. Bann frer, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki le zour de vandredi, ninport kisannla ki finn atenn laz de piberte, li ena enn rousal pou fer avan li al Djouma. Parmi bann diverzans ki vini lor la, enn li aplik lor misie, ena dir pa lor madam, parski madam pena pou al Djouma. Deziem kiksoz ki vini, ena frer, bazan lor so travay, li fini fer li lavey, ki boukou savan pa rekomande, parski bizin atann soley la leve. Me selman sak personn li konn so sitiasion. Me ki pli inportan ladan? Ser frer, ena bann savan dir nou ki sa rousal la, li obligatwar. Kone kan nou pe dir bann savan la, pa nou sa. Se bann ki zot koz zis pou sa din la. Be ki diferans li fer la? Enn dimoun, pou li fer enn ibadat, li bizin ena rousal. Be so rousal pa'nn kase. Kifer li bizin refer rousal pou al Djouma? Sa ki vinn lakle la la. Lakle la se kwa? Se ki mo deza ena rousal azordi. Mo rousal pa'nn kase. Malgre sa, mo bizin refer rousal, wi, non? An dot mo, sa rousal la, li pa enn rousal ki permet mwa fer ibadat sa. Se enn rousal ki dan limem enn ibadat. Parski li atas avek sa namaz Djouma ki mo pou al fer la. Li pa atas eski mo rousal inn kase oubien non. Donk, se enn rousal ki boukou savan finn met lanfaz lor la, parski kouma nou dir, li sifi nou konpran, pa neseser mo rousal inn kase. Me selman inn ariv vandredi, soley inn leve, to oblize fer rousal pou to al Djouma taler. Katriem, lev lame avan, apre nou koze. Se sa ki nou tande dan soura Djouma, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fas'aw ila dhikrillah." Précipite-toi vers la pensée d'Allah. La pensée d'Allah, se kwa? Se sa khoutba ki imam pou fer la. Or donk, de la, nou rant dan deziem parti pou azordi, vedir dan namaz Djouma. Repran ayat la aster. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'aw ila dhikrillah. O bann ki ena iman, kan fer apel pou namaz Djouma, vedir le zour de vandredi, précipite-toi vers le rappel d'Allah, wa dharul bay', e kit to lavant. Ki azan li pe dir la, premie oubien deziem? Ki ou apel premie? Sa ki midi edmi la oubien sa ki kan imam mont lor minbar la? Komie dakor ar li? Komie pa dakor? Pa pir, hein? Gagn drwa pa dakor ar li. Parski tou parol insan nou rezete, exsepte parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Komie pa dakor ar li? Mo premie bann ki pa dakor ar li. Alor mo repoz, konbien pa dakor ar li? Trouve kouma mo lakot monte la? Ki fer? Nou, mo explik li la. Zot kone ki fer? Parski sa premie azan ki nou done, nou midi edmi la, pa ti ena dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena enn sel azan. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam mont lor mimbar, li donn azan. Be sa deziem azan la, ofet, li vinn deziem, sa ki nou trouv premie la. Kot linn vini li? Se dan lepok Uthman radiyallahu anhu, kan li trouv ena sahaba kontign fer retar dan lavant, vedir dan bazar, pou zot vinn Jouma. De la, li met sa premie, sa ki nou trouv premie azan la. Sa vinn enn rapel pou zot, koumans large depi aster la mem, pou to pa rat khoutba taler. Get larezon ki fer sa premie la. E Uthman radiyallahu anhu, lefe ki li form parti dan kat kalif, vedir Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum, so parol, so aksion vinn lalwa din, wi, non? Wi, li vinn lalwa din. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di." Swiv mo prinsip e swiv mo kat kalif ki pou vinn apre mwa, ki bien gide. Enn ladan se Uthman e li met sa lalwa la, donk sa lalwa la vinn an viger dan din. Donk, ki atir nou aster? Sa ki atir nou, se ki inn met enn premie azan pou nou kit sa. Kit tou sa ki nou pe fer. Pou ki deziem azan la, mo pre? Be letan ou trouv enn frer rant dan masjid 1h20. Get ki kalite prekosion lalwa din inn pran, inn fini met enn premie azan pou to kit tou. Be kouma to rant 1h20, twa? Kouma to rant 1h25? Donk, sa dimoun la, si inn konpran premie azan kot vini, li pou al trouv ankor gravite de so aksion ki linn fer. Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ila dhikrillah." Parski le zikr, se kwa? Se sa khoutba ki vinn avek eloz Allah, lape, benediksion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e rapel pou lafreyer d'Allah. Bay Salim, rapidman, mo donn zot ankor de, apre mo koumanse. Mo pankor koumanse la, hein? Non, li ena rezon. Li ena rezon. Linn dir li koumsa mem la. Kapav nou pe trouv li inpe vas la. Konpran bien ki linn dir la. Linn dir sa ayat, sa bout dan ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa dharul bay'." Kit tou lavant. Kalme, kalme, kalme. Parski to divan mwa, to deranz mwa. Ki vedir "Wa dharul bay'"? Kit lavant. Kifer li amenn li koumsa? Zis pou nou konpran, vann lakrwa haram. Nou tou dakor. Vann pork haram. Vann bann kiksoz ki ena foto haram. Answit, ki lavant ki haram? Lavant ki fer kan azan Jouma inn done, sa lavant ki pas apre la haram. Mem mo biznes halal, si enn lavant pe fer, apre avwar ki azan Jouma inn fini done, sa lavant la vinn haram. Wi, ena pou al dir, be non, si mo'nn kit enn madam travay, si mo'nn met enn kafir travay, sa enn lot masla. Me selman sa ki nou bizin konpran, sa tranzaksion ki pran plas kan azan Jouma inn done, tou tranzaksion haram. Sa ki Bay Salim inn dir nou la. Donk, se pa enn kiksoz osi sinp. Li pa enn kiksoz osi sinp. Kifer? Azan inn done, e sirtou, ou kone aster la kouma li ete, ale rad net pas ou kart touzour la, mo ferme, mo pe al Jouma, azan pe donn touzour. Sa tranzaksion la vinn haram. Pas to kart peye par ATM touzour, twa. Oubien donn li enn, pran li wallet touzour, avoy mwa kas la par Juice. Azan pe done laba la. Sa tranzaksion la vinn haram. Tou tranzaksion ki pran plas apre ki azan inn done pou le zour de vandredi, ser frer, sa tranzaksion la vinn haram. Ale, enn dernie. Alhamdulillah, alhamdulillah. Akoz sa, to ti pe, tansion kikenn pran sa li. Li ena rezon. Sa zour la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, se meyer zour ki ena parmi sa set zour la. Se le zour ki'nn kre Adam. Dan lot hadith la, li dir nou, meyer zour ki soley leve, se le zour de vandredi. Meyer zour sa. Ki meyer namaz? Ale namaz. Meyer namaz ki nou fer dan sa 35 namaz ki nou fer la, se namaz Fajar dan vandredi an jamaat. Se meyer namaz ki ena. Dan sa 35 namaz ki nou fer, tou obligatwar la, hein? Atansion, ou vini, ou pa zis meyer, ou ale. Dan sa 35 namaz ki nou fer obligatwar la, meyer namaz, se namaz Fajar, le zour de vandredi, an jamaat. Donk, pou enn madam, se namaz Fajar, le zour de vandredi. Sa mem meyer namaz ki ena. Pena pli meyer namaz ki sa. Donk, parski li dan meyer zour, apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, le zour de vandredi, se zour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhi salam. Sa zour la mem ki li met li dan Jannah, sa zour la mem ki li sorti dan Jannah. E sa zour la mem ki zour Qiyama pou pran plas. Donk, si li sorti dan Jannah, se le zour ki li desann lor later, e kouma nou frer Salim finn dir, vedir se enn zour ki finn ena bann gran evennman. E ofet, ofon, si nou reflesi, zis lakreasion de Adam alayhi salam enn vandredi, se larezon ki azordi nou lor later. Pou azordi finn ena tou sa bann lezot kreasion la, se fode inn kre insan. Donk, bazan lor la, li vinn parmi bann gran evennman ki finn pran plas sa zour la. Apartir de la, mo koumanse, mo kontigne de sa ki zot finn dir, alhamdulillah. E li bon, kouma mo dir zot, fode pa zot onte, mem sa ki zot dir, si li ti erer, nou aprann ant nou. Parmi bann kiksoz ki atase avek vandredi, se hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, dan le zour de vandredi, ena enn ler ki ninport ki dua ki ou fer, Allah zame pou rezet li. Bann savan inn diverze. Ena inn dir nou pa konn ler la. Ena dir depi imam rant dan masjid ziska ki li fer salam pou khoutba. Depi imam rant dan masjid ziska ki li fer salam, le zour de vandredi. Ena dir ant de khoutba, me selman parmi bann parol ki pli for, ki pli boukou savan dakor lor la, se kouma imam fer salam namaz asar, le zour de vandredi, ziska ki azan magrib done. Get sa kantite letan la. Se enn ler ki dua ki ou demann Allah, Allah pa pou rezet li. Allah subhanahu, kone, mem bann lezot dua, Allah pa pou refiz ou. Me selman sannla, li pe tom dan enn pik, dan enn moman kot dua la, lezot pa pou aksepte, me kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, se enn ler ki dua la pa pou rezete. Se ki ler? Se apre asar, le zour de vandredi, ziska azan magrib done. Donk, imazinn nou demin, ser frer, enn zour vandredi, ou fer ou asar boner, li dan Ramadan, ou roza. Letan ou pe lev lame, ou pe fer dua la, ki bann kriter ki ou ena? Vandredi. Answit, ou roza. Answit, ler iftar. Tousala rant ansam la. Sa se pou montre nou bann moman ki nou pa rate pou nou fer dua. E parmi bann lalwa ki vini avek le zour de vandredi, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou deza pas lor la, se pou enn personn ki mor lanwit de vandredi oubien le zour de vandredi, Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont pinision kabar. Me kouma nou ti dir, nou ti explik hadith la, nou, nou pa la pou ziz personn, me inshallah ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn sa privilez la, ki nou mor enn lanwit oubien enn zour de vandredi, afin ki nou et proteze kont pinision kabar. E dernie parmi bann lalwa, mo pa dir zis sa, parski ena ankor lalwa, kitfwa enn zour, inshallah, kan imam relir Sourat Jumu'ah, nou vinn lor la, se ki, kone kan kikenn an vwayaz, ki bann namaz ki li zwenn? Zohar, Asar, Magrib, Esha. Ale, ou mem ou reponn vit vit la. Zohar, Asar, vandredi ki li fer? Dan vandredi, li pa pou kapav zwenn Jumu'ah avek Asar. Kan kikenn an vwayaz, li zwenn Zohar, Asar, wi, non? Me dan vandredi, li pa pou kapav zwenn Jumu'ah avek. Donk, ki li pou bizin fer la? Si li deza an vwayaz, swa li gagn Jumu'ah dan masjid, swa li fer so, swa li res la. Si li al fer so Jumu'ah dan masjid, li pou bizin atann sa ler la termine pou li kapav fer so Asar, parski namaz Asar, li pa zwenn avek namaz Jumu'ah. Namaz Jumu'ah, se enn namaz partikilie zis pou li. Rapidman, lor sa ki nou tande, ser frer, parmi bann kiksoz ki atir nou avek Souratul Jumu'ah, se kouma nou ti gete enn fwa, alhamdulillah, de zanimo ki Allah subhanahu wa ta'ala site kom lexanp. Enn, nou ti get lisien, deziem se bourik. De zanimo ki Allah sit kom lexanp, dan move kote. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann Zwif, kan li dir, "مثل الذين حملوا التوراة كمثل الحمار يحمل أسفارا." Lexanp de bann ki finn sarye Tawrat, ثم لم يحملوها. Lexanp de bann ki finn sarye Tawrat, answit zot pa pe sarye li, vedir zot pa kone ki ena ladan. Koumadir bann bourik, يحمل أسفارا, li pe sarye bann kiksoz dan vwayaz. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amene koumsa konparezon la? Ou get dan enn vwayaz, kan ou pran enn samo oubien ou pran enn bourik, ou met bagaz lor la. Li kone ki ena ladan la? Li kone li. Ou nek tap li, ou dir li marse, li bizin marse, ki li pou fer? Enn bourik, dan limem, li deza bet. Aster ou met kiksoz lor li, ou pe obliz li pou sarye. E li pa mem kone ki li pe sarye. Enn bourik, li deza bet. Inn met kiksoz lor li, li pena swa, li oblize sarye, e li pe sarye kiksoz ki li pa mem kone ki li pe. Trwa rezon. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa lexanp de bann Zwif ki ti pe pran Tawrat, me selman zot pa kone ki ena ladan. Me la, fer atansion. Sa lexanp la, li pa retourn zis pou bann Zwif. Demin, ser frer, letan ou get mwa, mo'nn pran leson tajwid depi sipa ki lepok dan masjid. Alhamdulillah. Mo konn lir Koran. Mo ena Koran tradiksion angle, franse dan mo lakaz. Me selman si pou demann mwa, sa bann soura ki mo konn par ker, mo lir dan namaz la, ki mo dir ladan? Ou konpran kot mo osi mo vinn enn tigit bourik la? Pa pe dir ou pa konn nanye la, hein? Mo konn tajwid, mo'nn aprann, mo konn lir Koran. Pa pe demann ou konsernan soura, gran, gran, non, non, soura ki momem mo lir dan mo namaz. Ki mo dir kan mo lir sa soura la? Relir ayat la aster, mo va trouv li aplik inpe lor mwa. E dernie rapel konsernan sa soura la, ser frer, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek bann Zwif parey, "قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم." Dir zot, dir zot, sa lamor ki to pe sove ar li la, ofet li, li vinn zwenn twa. "فإنه ملاقيكم", li pou zwenn ar twa, li. Kone kot sa vedir frap mwa enn tigit? Letan ou get mwa, mo'nn ariv 60 an, mo'nn ariv 65 an. Me selman, mo ankor tenn mo labarb nwar, black. Mo seve tou, kouma kot kwafir. Tenn li enn tigit, kifer? To pe per bann la dir to ena 65 an? Non, to pe anvi paret zenes, kifer? To pe krwar Malek al Mot kan vini? Non, pa twa sa mo krwar, hein? Non, to pe krwar ladan? Ena enn sel dimoun, kan Malek al Mot inn vinn avek li, inn retourne. Se zis Mousa alayhi salam. Parski kifer? Parski Malek al Mot ti vinn avek li dan form enn dimoun. Li tape. Malgre ki Allah konn tou, li retourne. Mo serviter ki dir, "Oh Allah, li pa pe rod mo." Retourne, dir li, pran so lame, met lor so montir. Ris tou pwal ki ena ladan. Mousa alayhi salam dir apre. Li dir, Allah inn dir twa kantite pwal ki ena ladan, to pou viv sa kantite la mem. Answit, to bizin mor selman. De la, Mousa alayhi salam inn konpran, zafer la serye. De la, li dir, demann Allah permision pou mo ariv ziska tel plas, mo mor laba, parski enn profet kot li mor, anter li lamem. De karakteristik ki ena avek enn profet. Enn, kot li mor, anter li lamem. Ou pa gagn drwa bouz lekor enn profet. E deziem, later pa'nn gagn lord pou manz lekor enn. De karakteristik ki atase avek lekor enn profet. Donk, kouma nou dir, ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou, se pa nou ki al ver lamor. Se lamor ki vinn ver nou. Donk, fodre pa mo panse ki fodre mo gagn 60 an pou mo mor. Fodre pa mo panse, fodre mo koumans gagn malad pou mo mor. Non. Sa, fodre, mo pe krwar mwa ki pe al dan so direksion. Ofet, li ki pe vinn ver mwa la. An dot mo, kan li pe vinn ver mwa, ninport ki ler li kapav tous mwa. E dernie kiksoz, kouma nou ti dir, ser frer, sa ki avek nou pou azordi, lefe ki evennman la inn pran plas, mo pe dir li aster la, nou aprann li. Pa neseser nou aplik li a sak fwa, me se enn konesans nou aprann li ant nou. Siklonn pe vini, lapli pou tonbe, gro lapli, so divan, et cetera. Premie kiksoz ki nou bizin kone nou, seki masjid lakaz Allah, seki pou bann misie vini fer namaz an jamaat. Sa lalwa la. Masjid pena lot opsion ki vinn fer sizda pou Allah. Me selman, me o detriman de lavi enn dimoun, lalwa dinn permet li fer so namaz dan so lakaz. O detriman de ou lavi, ou ki pou kone. Eski mo kapav sorti dan sa lapli la? Divan for, sa laz ki mo ete la, vremem mo pou kapav tini? Kone parfwa ou kapav tini, me enn tol net leve vinn ar ou, ki ou fer? Ou ki pou kone. Donk lalwa dinn ki ansegn nou? Nou pa pe koz zis, demin kapav pena siklonn. Me selman kouma zot abitie, sipa lapli toransiel, sipa divan. Pran li lalwa dinn ou, aprann nou lalwa dinn. Mwa, mo enn dimoun, mo pa pou rat namaz an jamaat. Alhamdulillah. Ki Allah fer nou, nou dernie namaz an jamaat, nou prezan dan so lakaz. Me selman si ena bann evennman kot ena bann frayer, kouma nou dir pou nou, lapli, divan, et cetera, ki lalwa dinn permet nou? Enn, kouma ti ena enn sertenn tan dan konfinnman, muazzin limem li dir, "As-salatu fi buyutikum." Sa enn etap. Donk la, lefe ki muazzin inn dir sa, sa namaz ki ou fer dan ou lakaz la, ou gagn mem sawab ki ou ti fer li an jamaat. Mem sawab. Aster muazzin kan li vini, li pe pran responsabilite, li bizin get soley bien, get, al dir dansier laba. Deziem posibilite ki ena, seki mwa personelman, vedir nou individi, kan mo get deor, mo trouv, non, mo pa pou kapav ale. Kone, nou tou pa parey la. Enn frer kapav ena zis motosiklet. Enn la kapav ena loto, li sorti, rant dan so loto, divan so laport, li aret dan kwin la, li marse, li vini. Me sa frer ki vinn dan motosiklet la, li pli a risk, wi, non? Be si li gete ek sa divan la, la, non, mo fer li mo lakaz. Si vreman ou'nn trouve ou an danze, ou pou gagn ou jamaat parey ou isi. Pena nanye ki anpes sa. Pa met ou lavi a risk. Parski ou, ou pou kone, eski vreman mo kapav sorti ladan? Trwaziem posibilite, sa ki nou ti fer enn fwa, alhamdulillah, me selman nou dir bien, nou, zame nou fer anons pou sa. Se kwa? Nou vini nou fer Maghrib, oubien nou vini nou fer Zohar. Letan nou get sa letan la, ou kone, nou pa konn lavenir. Letan ou get letan la, gro lapli, divan sa, bann frer, zot vini pou Zohar la, nou fer Asar, apre nou ale. Nou pa pou fer masjid. Bann frer ki pa kone, taler zot vinn fer Asar zot. Me selman nou zwenn nou Zohar avek nou. Pourtan nou pa an vwayaz la, hein. Me selman lefe ki sa ler ki mo pe fer Zohar oubien Maghrib la, sa inn fer mwa konpran ki taler pou vinn Esha, li kapav vinn pli difisil. Donk, pou sa personn ki vinn Maghrib la, enn, li pa rat jamaat. Deziem, li pa bizin refer sa zefor la, lalwa dinn permet ki li fer li, li zwenn sa de la dan masjid e li ale. Enn ti pwin a fer resorti aster. Sa dimoun ki pran laresponsabilite pou li fer namaz dan so lakaz li aster. Sipa muazzin inn dir, "As-salatu fi buyutikum", li pa gagn drwa, li pa gagn drwa zwenn sa de namaz la, hein. Nou zwenn namaz kan ou'nn sorti, ou'nn vinn masjid. Pou taler ou pa repran sa, me ou deza dan lakaz, ki risk ki ou ena? Sot dan lasam, al dan lot lasam, ou glise ou. Donk, kan ou pe fer namaz dan lakaz, ou fer sakenn dan so ler. Letan pa bon ditou, vedir kan nou pe dir pa bon isi, pa lor sa ki Allah inn deside, me pa bon lor divan for, gro lapli, ou trouv ou a risk pou sorti, ou le fer Zohar dan lakaz, pa dir, "Mo fini fer Zohar, mo fer Asar enn sel kout." Non, bay. Ou atann ler Asar rantre aster. Parski ou pena okenn risk la. Ou zwenn de namaz, se kan ena le risk. Ou'nn vini vinn fer Zohar, ok, pou pena mem risk, ou fer Asar, ou'nn fini fer Maghrib, nou fer Esha anplas, e kouma nou dir, ser frer, pa fer okenn anons sa. Sipa, bon, taler vinn fer Magrib, nou fer Isha enn sel kout pou ale. Be si inn dir twa sa, ti pou dir twa fer li lakaz mem. Si inn pas anons pou to vini, vedir ena enn danze, be fer li lakaz mem. Donk sa se bann desizion ki pran on the spot kan ariv la sitiasion. Jazakumullah khair, bann frer. Enn minit, enn minit, enn minit. Kone, lefe ki li gran, parmi bann gran parmi nou, lefe ki enn mehman, e lefe ki, alhamdulillah, nou konn li, parski li pa konn regleman ki nou pa pran kestion. Me selman pou li, nou permet li. Ale, koze. Ale, pou Jumma, wi. Nou pran zis deziem la. Kone, ofet, kouma mo dir zot, ena ankor boukou partikilarite ki ena. Kifer mo'nn aksepte zis so deziem, parski deziem la, li tro inportan, sa ki li'nn rapel nou, alhamdulillah. Le zour de vandredi, se zour ki rekomann nou pou anvway boukou daroud lor le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone, ou kapav kit tou sa zour la. Pran depi azan Magrib done, res avoy daroud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Res lir sa. Ser frer, krwar mwa, mo dir ou, pou ena boukou barakat dan ou lavi apartir sa zour la. Bann lezot zour osi ou fer li. Me selman dan vandredi, ogmant boukou, boukou, boukou daroud. Bliye tou bann lezot azkar pou enn moman, fer boukou daroud. E premie, kouma nou dir, rekomande lir Soura Sajda. Ofet, se parmi bann kiksoz ki nou gard pou apre, parski mem zour namaz Jumma, li rekomande pou lir Soura Qamar, li rekomande pou lir Soura Munafiqun. Sa bann sa ki nou finn met pou apre, inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.